Ӕвддӕсӕм ахуыр. Семнадцатый урок. Хохмӕ фӕндагыл цы федтам? Что мы видели по пути в горы? Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как попросить кого-то сесть в машину, как пожелать счастливого пути, как перечислить названия осетинских сел, как перечислить названия деревьев, как выразить свои положительные эмоции по поводу увиденного, как попросить остановить машину и как предложить кому-либо отдохнуть или попить воды. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Фӕндаг, фӕндӕгтӕ. Дорога. Мах хорз фӕндагыл цӕуӕм. Мы по хорошей дороге едем. Машинӕ, машинӕтӕ. Машина. Хъазбег, машинӕйы сбад. Казбек, садись в машину. Автобус, автобустӕ. Автобус. Автобус ӕрбацыдис? Автобус приехал? Рӕствӕндаг. Счастливая дорога, благополучный путь. Рӕствӕндаг ут нӕ уазджытӕ. Счастливого пути, наши гости! Хъӕу, хъӕутӕ. Село. Цымытийы хъӕумӕ бахӕццӕ стӕм. Мы доехали до села Сымыти. Хъӕд, хъӕдтӕ. Лес. Куырттаты комы ис рӕсугъд хъӕд. В Куртатинском ущелье красивый лес. Рӕсугъд. Красивый. Ацӕмӕз, тынг рӕсугъд хӕдзар дын ис. Ацамаз, у тебя очень красивый дом. Фӕйнӕ фарс. По обе стороны. Фӕндаджы фӕйнӕ фарс тар хъӕд. По обе стороны дороги темный лес. Къуылдым, къуылдымтӕ. Холм, горка, склон горы. Автобусӕй къуылдымтӕм кӕсӕм. Мы из автобуса смотрим на склоны гор. Хъулон. Пестрый, рябой. Фӕззӕджы бӕлӕсты сыфтӕ вӕййынц хъулон. Осенью листья деревьев бывают пестрыми. Хуызӕн. Подобный, похожий. Ацы чызг йӕ мады хуызӕн у. Эта девочка похожа на свою мать. Гауыз, гауызтӕм. Ковер. Хъӕд у хъулон гауызы хуызӕн. Лес похож на пестрый ковер. Алыхуызон. Разный, разнообразный. Хъӕды ис алыхуызон бӕлӕстӕ. В лесу есть разные деревья. Сыф, сыфтӕ. Лист. Бӕлӕсты сыфтӕ сты бур. Листья деревьев желтые. Тулдз, тулдзытӕ. Дуб. Тулдз бӕлас зайы къуылдымыл. Дуб растет на склоне горы. Фӕрв, фӕрвытӕ. Ольха. Фӕрв зайы хъӕды. Ольха растет в лесу. Тӕрс, тӕрсытӕ. Бук, чинара. Скъолайы цур зайы тӕрс. Возле школы растет бук. Урс гӕдыбӕлас, урс гӕдыбӕлӕстӕ. Осина. Фӕндаджы фӕйнӕфарс зайы урс гӕдыбӕлӕстӕ. По обе стороны дороги растут осины. Нӕзы, нӕзытӕ. Сосна. Нӕзытӕ сты цъӕх. Сосны зеленые. Раз. Перед, возле. Фысымуаты раз ис дукани. Возле гостиницы есть магазин. Бауромын. Остановить. Базармӕ хӕстӕгдӕр мын бауром. Останови меня ближе к базару. Ӕхсӕрдзӕн, ӕхсӕрдзӕнтӕ. Водопад. Ӕхсӕрдзӕны раз мын бауром. Останови меня возле водопада. Фӕллад суадзын. Отдохнуть. Цӕй, ӕхсӕрдзӕны раз нӕ фӕллад суадзӕм. Давайте отдохнем возле водопада. Бануазын. Выпить. Дауырбег, адджын дон бануаз. Даурбек, выпей сладкую воду. Сыгъдӕг. Чистый. Фатимӕ, сыгъдӕг дон мын ратт. Фатима, дай мне чистую воду. Уазал. Холод, холодный. Алинӕ, дӕ хорзӕхӕй, уазал дон мын рахӕсс. Алина, будь добра, принеси мне холодную воду. Ныккӕнын. Налить, влить, залить. Ӕвгты сӕн ныккодтам. В бутылке мы налили вино. Авг, ӕвгтӕ. Стекло, бутылка. Ӕвгты сыгъдӕг дон ныккӕн. Налей в бутылке чистую воду. Шофыр, шофыртӕ. Шофер. Мӕ фыд у шофыр. Мой отец шофер. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. У сложных глаголов типа Бахӕццӕ уӕвын. добраться, дойти, достигнуть при спряжении изменяется вторая часть. Уӕвын. Тагъд бахӕццӕ уыдзыстӕм Дзӕуджыхъӕумӕ. Скоро доберемся до Владикавказа. Фысымуатмӕ бахӕццӕ стӕм. Мы добрались до гостиницы. Выразить свои положительные эмоции по поводу чего-либо можно так. Цы рӕсугъд у хъӕд! Как красив лес! Ам диссаджы хорз фӕндаг ис. Здесь удивительно хорошая дорога. Послелог. Хуызӕн. Подобный, похожий. Становится после существительного, к которому он относится. Имя существительное стоит в родительном падеже. Сӕрдыгон быдыртӕ сты гауызы хуызӕн. Летние поля похожи на ковер. Лӕппу у йӕ фыды хуызӕн. Сын похож на своего отца. Прилагательное. Алыхуызон. Разный, разнообразный, всевозможный. Имеет форму множественного числа. Алыхуызӕттӕ. Хъӕды ис алыхуызон бӕлӕстӕ. В лесу есть разные деревья. Цӕхӕрадоны ис алыхуызон дыргътӕ. В саду есть разные фрукты. В приведенных предложениях прилагательное Алыхуызон. выполняет роль определения к существительному, Бӕлӕстӕ, дыргътӕ. которое стоит во множественном числе. В таком случае прилагательное употребляется в единственном числе. Если прилагательное выступает в роли именной части составного именного сказуемого при подлежащем во множественном числе, то прилагательное имеет форму множественного числа. Бӕлӕстӕ сты алыхуызӕттӕ. Деревья разные. Дидинджытӕ сты алыхуызӕттӕ. Цветы разные. Подобное правило распространяется и на другие прилагательные. Сырх фӕткъуытӕ балхӕдтон. Я купил красные яблоки. Фӕткъуытӕ сты сырхытӕ ӕмӕ цъӕхтӕ. Яблоки красные, зеленые. Запомните значение словосочетания Фӕйнӕ фарс. Фӕндаджы фӕйнӕ фарс къуылдымтӕм. По обе стороны дороги склоны гор. Цӕугӕдоны фӕйнӕ фарс хъӕд. По обе стороны реки лес. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. По дороге группа остановилась отдохнуть и полюбоваться водопадом. Цӕуын афон у. О, цӕуӕм. Сылгоймӕгтӕ, рог машинӕты сбадут. Мах та автобусы. Кӕцы коммӕ цӕут? Куырттаты коммӕ. Рӕствӕндаг ут. Бузныг, хорзӕй баззай. Куырттаты комы бирӕ хъӕутӕ ис? О, бирӕ. Тагъд бахӕццӕ уыдзыстӕм Барзыхъӕумӕ. Дарддӕр Уырыхъӕу, Къадат, Цымыти, Хидыхъус ӕмӕ Хӕрисджын. Ам диссаджы хорз у фӕндаг. Фӕззыгон хъӕд цы рӕсугъд у! Фӕндаджы фӕйнӕ фарс къуылдымтӕ хъулон гауызты хуызӕн. Бӕлӕсты сыфтӕ та сты цъӕх, сырх, бур. Хъазыбег, ам цавӕр бӕлӕстӕ зайы? Алыхуызӕттӕ: тӕрс, фӕрв, тулдз, нӕзы, урс гӕдыбӕлас ӕмӕ ӕндӕртӕ. Шофыр, дӕ хорзӕхӕй, ӕхсӕрдзӕны раз нын бауром. О-о, иу гыццыл нӕ фӕллад суадзӕм ӕмӕ дон аназӕм. Тынг сыгъдӕг ӕмӕ уазал дон у. Стӕй хӕрзад. Фӕндагмӕ дзӕгъдты ныккодтат? О, ныккодтам. Уӕдӕ сбадут ӕмӕ дарддӕр цӕуӕм. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Цӕуын афон у. О, цӕуӕм, сылгоймӕгтӕ рог машинӕты сбадут, мах та автобусы. Кӕцы коммӕ цӕут? Куырттаты коммӕ. Рӕствӕндаг у. Бузныг, хорзӕй баззай. Куырттаты комы бирӕ хъӕутӕ ис? О, бирӕ, тагъд бахӕццӕ уыдзыстӕм Барзыхъӕумӕ, дарддӕр Уырыхъӕу, Адат, Цымыти, Хидыхъус ӕмӕ Хӕрисджын. Ам диссаджы хорз у фӕндаг. Фӕззыгон хъӕд цы рӕсугъд у! Фӕндаджы фӕйнӕфарс къуылдымтӕ хъулон гауызы хуызӕн. Бӕлӕсты сыфтӕ сты цъӕх, сырх, бур. Хъазбег ам цавӕр бӕлӕстӕ зайы? Алыхуызӕттӕ тулдз, фӕрв, тӕрс, нӕзы, урс гӕдыбӕлас ӕмӕ ӕндӕртӕ. Шофыр дӕ хорзӕхӕй ӕхсӕрдзӕны раз нын бауром. О, о, иу гыццыл нӕ фӕллад суадзӕм ӕмӕ дон бануазӕм. Тынг сыгъдӕг ӕмӕ уазал дон у. Стӕй хӕрзад, фӕндагмӕ дзы ӕвгтӕ ныккодтат? О, ныккодтам. Уӕдӕ сбадут ӕмӕ дарддӕр цӕуӕм. Аныхас кӕнӕм. Цавӕр бӕлӕстӕ зайы хъӕды? Хъӕды зайы урс гӕдыбӕлас, осина. Фӕрв, ольха. Нӕзы, сосна. Тӕрс, бук. Тулдз, дуб. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. В родительном падеже имена существительные, как единственного, так и множественного числа, имеют одно и то же окончание «ы». Если основа существительного в единственном числе оканчивается на гласный, то в родительном падеже перед окончанием появляется «ие». Окончание именительного падежа множественного числа «а» в родительном падеже выпадает. Именительный падеж – единственное число. С. Что? Бон. День. С. Что? Балаш. Дерево. Чи. Кто? Хо. Сестра. Родительный падеж – единственное число. Сай. Чего? Боном. Дня. Сай. Чего? Балашем. Дерево. Кай. Кого? Хоем. Сестры. Именительный падеж – множественное число. С. Что? Бонта. Дни. С. Что? Балаштам. Деревья. Чи. Кто? Хотам. Сестры. Родительный падеж – множественное число. Сай. Чего? Бонте. Дней. Сай. Чего? Балаштым. Деревьев. Кай. Кого? Хотым. Сестер. Примеры. Ӕхсӕрдзӕны дон у сыгъдӕг, стӕй ма уазал дӕр. Вода водопада чистая, а еще и холодная. Фатимӕйы къам систай? Ты Фатиму сфотографировал? Санибайы хъӕд у рӕсугъд. Лес в Санибе красивый. К послелогам, выражающим пространственные отношения, относятся Раз. Перед, Цур. Около, рядом. Послелоги стоят после существительных в родительном падеже. Ӕхсӕрдзӕны раз нын бауром. Останови нам перед водопадом. Хӕдзары раз зайы тулдз. Перед домом растет дуб. Базар фӕндаджы цур ис. Базар у дороги. Цӕугӕдоны цур аразынц скъола. У реки строят школу. Переходные глаголы в прошедшем времени во втором лице множественного числа принимают окончание Тат. Сымах мӕн фӕрсут? Вы меня спрашиваете? Сымах мӕн фарстат? Вы меня спрашивали? Сымах насджынтӕ кӕнут? Вы печете пироги с тыквой? Сымах насджынтӕ кодтат? Вы пекли пироги с тыквой? Сымах ӕхсӕвӕр хӕрут? Вы ужинаете? Сымах ӕхсӕвӕр хордтат? Вы ужинали? Сымах фыссут фыстӕг? Вы пишете письмо? Сымах фыстат фыстӕг? Вы писали письмо? Глаголы с приставкой Н. Это глаголы совершенного вида, обозначающие результат действия. После приставки Н. первый согласный в корне глагола удваивается, если за этим согласным следует гласный. Фыстӕг ныффыстат? Вы письмо написали? Ӕвгты дон ныккодтат? Вы налили воду в бутылки? А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Какие деревья растут в Куртатинском ущелье? Куртаты комы бирӕ бӕлӕстӕ ис? О, бирӕ. Вам что-то очень понравилось. Как вы выразите восхищение? Цӕугӕдон цы рӕсугъд у! О, тынг рӕсугъд! Здесь хорошая дорога. А еще что? Диссаджы хорз фӕндаг дзы ис. О, тынг хорз у! Мы скоро доберемся до Барзикау? Бӕрзыхъӕумӕ тагъд бахӕццӕ уыдзыстӕм? О, тагъд. Какие листья на деревьях? Бӕлӕсты сыфтӕ цъӕх сты? О, цъӕх сты? Нӕ, цъӕх не сты. Что вы видите по обе стороны дороги? Фӕндаджы фӕйнӕ фарс бӕлӕстӕ. Уынӕм сӕ? Нӕ сӕ уынӕм. Попросите водителя остановить машину. Ӕхсӕрдзӕны раз нын бауромдзынӕ? Хорз, бауромдзынӕн. Нӕ, нӕ бауромдзынӕн, ам уромӕн нӕй. Какая вода в водопаде? Ӕхсӕрдзӕны дон тынг сыгъдӕг у. Стӕй хӕрзад. О, сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзад. Вы набрали воды в бутылки с собой в дорогу? Фӕндагмӕ дон афтӕ ныккодтат? О, ныккодтам. Нӕ, нӕма ныккодтам. Воды попили? Ну тогда поехали дальше. Дон банызтат? О. Уӕдӕ сбадут ӕмӕ дарддӕр Барзыхъӕумӕ цӕуӕм. Учим осетинские пословицы. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Адӕймаджы хорз фӕндагыл бӕрӕг кӕны. Хорошие качества человека выявляются в дороге. Афӕдзы хъару фӕззӕг у. Сила года – осень. Фӕндагыл цӕуыс, уӕд дӕ лӕдзӕг ма ныууадз. Собираясь в дорогу, не оставляй свою палку. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.